Salman Al-Farisi anak kepada seorang peneduh di Persia, situ yang menjaga api Persia untuk sepanjang selama 1000 tahun tak pernah padam. Salman salah seorang daripada anak yang menjaga api di Persia yang disebab oleh mereka. Allah menghendaki irada ilahiyah sabiqah, kehendak musbaq yang terdahulu daripada Allah menghendaki Salman mendapatkan hidayah, mencari akan kebenaran, yang melihat apa yang agama yang diyakini itu adalah agama yang tidak sesuai dengan fitrah, maka dia daripada orang merdeka diperalat ataupun ditipu oleh satu golongan, dijual kepada orang lain, menjadi hamba sahaya, berpindah daripada satu padri kepada padri yang lain, mengkaji, mencari tahu tentang kebenaran, di mana dia boleh dapat. Allah Subhanahu wa Ta'ala yang menghendaki kepada orang yang mahu mencari kebenaran pasti akan ditunjukkan kebenaran tersebut. Salman Al-Farisi yang mencari kebenaran dipimpin oleh Allah, walaupun zahirnya susah, menjadi hamba sahaya itu dan sebagainya, tapi dia pada akhirnya menjadi seorang pembantu di sebuah rumah seorang padri yang beragama Kristen, yang saleh, Kristen yang tahu tentang isi kandungan kitab Al-Injil, Kristen yang ahli ibadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga banyak Salman Al-Farisi belajar daripada padri tersebut. Adakah Salman Al-Farisi beragama Kristen sebelum Islam? Adakah dia beragama atau tidak? Kita tak akan mengatakan beragama Kristen atau tidak beragama Kristen, tapi pastinya dia belajar agama Kristen. Pastinya dia belajar agama Kristen, belajar terkandung dalam Injil, sehingga setiap kali tuannya akan meninggal dunia ditanya, kamu akan serahkan saya kepada siapa setelah kamu ini untuk saya mencari kebenaran? Dihantarkan kepada sebelahnya. Pada akhirnya saya tidak tahu, saya kata Tuan Salman tidak tahu lagi ada orang yang seperti saya selain daripada sebulan itu. Maka dia pergi ke situ, setelah berkhidmat di sana juga, maka setelah ditanya sebelum meninggal dunia, kemana saya kamu serahkan saya? Dia kata tak ada lagi orang yang saya tahu yang beragama seperti yang saya yakini, sebab sudah banyak yang dipalsukan dan diubah. Yang pada akhirnya dia menjadi seorang pembantu ataupun hamba sahaya kepada seorang Yahudi di Madinah. Ketika nak jumpa Salman Al-Farisi panjang pokok untuk turunkan korma, maka waktu itu tiba kedatangan Rasulullah daripada Mekah ke Madinah untuk berhijrah. Maka seorang Yahudi datang ke rumah Tuan Salman memberitahukan, hancurlah kami orang Yahudi. Dikatakan kenapa? Orang yang sudah yang menginginkan kami untuk menunggu kedatangannya, jadi Nabi akhir zaman sudah datang berhijrah ke kota Madinah. Artinya mereka mengatakan hancur disebabkan Nabi itu bukan keturunan daripada Yahudi, sementara mereka mendakwa Nabi akhir zaman adalah keturunan daripada bangsa Yahudi. Salman yang berada di atas pokok itu mendengar kalau kawan tuannya datang memberitahukan akan datangnya Nabi, yang seseorang yang mengaku dirinya menjadi Nabi itu, maka bertanya kepada tetamu tersebut, apa kamu kata tadi? Tuannya coba yang cakap ditampar Salman Al-Farisi disebabkan oleh kerana campur tangan dalam urusan tuannya. Maka Salman Al-Farisi sudah dapat informasi. Ilmu yang dia belajar daripada padri-padri sebelum ini dipraktekkan tentang sifat Nabi akhir zaman. Sifat Nabi akhir zaman tidak terima zakat, menerima hadiah, dan ada khataman nubuwwah. Itu 3 sifat yang diketahui oleh Salman daripada Al-Injil. Salman jumpa datang kepada Rasulullah membawa korma dan memberikan hadiah sedekah. Ini adalah sedekah. Sedekah dimaksudkan adalah zakat. Maka Nabi menghulurkan itu korma kepada sahabat yang berhak untuk menerima zakat untuk makan. Tapi Nabi tak makan. Kata Salman, satu sifat benar. Kedua, lalu setelah itu datang balik membawa korma balik, mengatakan hadiah. Nabi ambil sedikit, sedekahnya dibagikan kepada fuqara, Nabi makan. 2 sifat itu sedekah, tak terima zakat atau hadiah dimakan oleh
Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam yang terakhir nak tengok khatam nubuwah. Mana khatam itu berada di sebelah belakang sini dan lebih menghadap ke sebelah kiri, sehingga ditutup oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Karena Nabi sudah memakai ridha di bahunya. Salman Al-Faris pada akhirnya dapat melihat khatam nubuwah, maka baginda dia mengucapkan dua kalimat syahadah, syahadu la ilaha illallah wa anna rasulullah, beriman kepada Rasulullah dengan apa? Informasi ilmu didapat daripada mana? Daripada seorang Kristen. Orang Kristen macam mana boleh dapat? Daripada Injil. Injil turun kepada siapa? Kepada Nabi Isa alaihissalam. Kalau begitu berita Rasulullah ada dalam kitab Injil, Salman Al-Faris masuk kepada agama Islam disebabkan sifat-sifat Nabi Muhammad yang ada dalam kitab Al-Injil. Salman yang awal menjadi hamba sahaya kepada seorang Yahudi ingin dibebaskan. Kata Yahudi mengatakan dia boleh bebas, tapi dengan syarat kena menanam pokok korma sebanyak 100 atau 200. Kalau sudah tumbuh berbuah, kamu adalah bebas. Yani merdeka. Maka baginda Rasulullah, akhir Rasulullah yang membebaskan Salman Al-Farisi, Rasulullah SAW. Macam mana? Yang menanam itu korma tangan Nabi. Itu Yahudi mensyaratkan Salman dibebaskan dengan tanamkan korma. Kalau sudah tumbuh, sudah berbuah, baru boleh bebas. Bukan mudah nak tanam 100 pokok, nak tunggu pula. Itu korma bukan nak tunggu 2-3 bulan. Macam padi boleh cepat tumbuh. Nak besar pun berapa lama, nak buah pun berapa lama. Rasulullah tanam dengan tangannya yang mulia. Satu-satu Nabi itu tanam. Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu tengok Nabi buat kerja sendiri, kasihan Rasulullah buat kerja sendiri, aku dulu ditanam satu pokok oleh Sayyidina Umar bin Khattab. Tahun itu semua pokok itu apa namanya besar dan berbuah, kecuali satu pokok itu yang ditanam oleh Sayyidina Umar bin Khattab. Kata Rasulullah, ini siapa yang tanam? Pasal yang lain tumbuh berbuah meninggi dan dengan buahnya lebih besar. Kata sekawannya ya Rasulullah, saya wahai Rasulullah, yakni karena tujuannya ingin membantu kepada Rasulullah. Subhanallah, dicabut balik oleh Nabi, ditanam balik. Tangannya berkah, tak sama dengan tangan siapa saja. Maka itu pokok pada akhirnya tumbuh berbuah dan Salman Al-Farisi dibebaskan sebagaimana perjanjian antara Salman dengan Yahudi tersebut. Syahid adalah Salman Al-Farisi beriman kepada Rasulullah disebabkan oleh karena informasi yang ada dalam kitab Injil. Hercules, Raja Romawi, ketika menjangkau Abu Sufyan dan kafilah daripada Quraisy yang tidak selalunya orang-orang peperangan daripada Arab dijemput oleh Hercules, kecuali pada waktu itu. Jumpa dengan Abu Sufyan. Walhasil ceritanya agak panjang. Abu Sufyan ditanya dengan beberapa soalan yang soalan itu membuktikan kebenaran Nabi Muhammad SAW. Di antaranya, adakah dia pernah berdusta sebelum ini? Adakah dia keturunan daripada seorang raja? Adakah dia keturunan daripada seorang yang berilmu? Adakah yang beriman itu orang yang kaya atau orang yang miskin? Jumlah orang beriman bertambah atau berkurang? Soalan-soalan itu adalah soalan-soalan yang tipikalnya sama dengan apa yang berlaku kepada para anbiya sebelum Nabi Muhammad SAW. Jawaban Abu Sufyan memberikan gambaran kepada Hercules kalau sifat itu adalah sifat para anbiya sebelum Nabi Muhammad SAW. Maka kata Hercules mengatakan, "Laqad alimtu, saya dah tahu kalau Nabi akhir zaman penutup para anbiya akan muncul di zaman kita sekarang ini, tapi saya tidak tahu kalau dia akan muncul daripada bangsa kamu wahai Allah." Itu Hercules, seorang mujtahid, orang yang ahli membaca isi kandungan Injil dan tahu dalam kitab Injil akan kenabian Nabi penutup para anbiya, tapi tak dijelaskan daripada bangsa siapa, keturunan siapa. Maka dia mengatakan, saya tahu akan Nabi akhir zaman itu, tapi saya tidak pasti Nabi itu daripada siapa, dan saya tidak menyangka kalau Nabi itu adalah daripada bangsa kamu wahai orang Arab, kata Hercules. Dan kalau begitu, ini pun sifat Nabi yang ada
bersusah kepada Abdullah bin Salam untuk meluk kepada Abdullah bin Salam. Ditawarkan terus bersusah. Dan ditanya oleh Sayyidina Umar bin Khattab, bagaimana kamu yang menerima al-Islam ini? Gali mengatakan kami kenal kepada Rasulullah lebih daripada pengenalan kami kepada anak-anak kami. Tentang sifat Rasulullah dalam Taurat kami kenal kepada beliau. Antara Nabi Musa dengan Nabi Muhammad berapa ribu tahun. Tapi sifatnya dikenali oleh penganut agama Yahudi melebihi daripada kenalnya mereka kepada anak-anak mereka. Kata Abdullah bin Salam, saya tidak tahu apa yang dilakukan oleh istri saya di belakang saya. Yani kalau hamil umpamanya tak tahu dengan saya atau dengan orang lain, tapi dengan Rasulullah pengenalan kami kepada Rasulullah adalah lebih daripada kenalnya kami kepada anak-anak kami, sebab kami tak tahu apa yang dilakukan oleh istri, tapi Rasulullah ada dalam kitab Taurat yang memberitahukan adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dalam Injil detail, di dalam Taurat detail. Kata Zaid bin Sa'ad seorang Yahudi, Yahudi yang mengatakan, saya dapati di dalam Injil, dalam kitab Taurat satu sifat Nabi akhir zaman, tapi saya tidak tahu adakah sifat itu ada kepada orang yang mengaku dirinya Nabi atau tidak. Maka untuk membuktikan dia Nabi atau bukan, dites. Didatangi Rasulullah waktu Zaid bin Sa'ad ada perjanjian hutang-hutang dengan Rasulullah. Lalu Zaid bin Sa'ad mengatakan, ya Muhammad, kamu ini lambat bayar hutang. Memang lambat masa bayar hutang. Yang dimaki Rasulullah SAW di hadapan Sayyidina Umar bin Khattab. Walaupun perjanjian bayar hutang itu belum lagi tiba. Ini kisah hutang Zaid bin Sa'ad dengan Rasulullah. Seorang Badui datang kepada Rasulullah beritahu, ya Rasulullah, saya ajak orang-orang kampung saya untuk masuk kepada agama Islam, dan saya beritahu kepada mereka, kalau kamu masuk Islam, Allah Subhanahu wa Ta'ala akan beri rezeki kepada kamu, akan disuburkan tanah-tanah ini dengan dapat menumbuhkan tumbuh-tumbuhan. Tapi di kampung kami ya Rasulullah sudah sekian lama di musim kemarau panjang, tanaman pun tak tumbuh. Saya khawatir orang kampung kami ini murtad semua. Macam mana nak tolong kepada mereka? Kata Nabi SAW, datang kepada Zaid bin Sa'ad seorang Yahudi yang ada kelebihan harta di situ dan berhutang 60 sa' kurma. Satu sa' itu lebih kurang hampir 3 kilo. Satu sa' apa dia? Apa itu namanya? Sa' lebih kurang hampir 3 kilogram. Kalau 20 berapa? 3 kali 2, 60 kilogram. Lebih kurang. Korma. Nabi hutang diberikan kepada Badui itu. Bagi kepada orang kampung kamu. Yang berjanji itu siapa namanya? Badui yang dulu Rasulullah SAW. Tapi tetap yang bayar hutang adalah Rasulullah. Maka sudah buat satu perjanjian yang bayar, tapi belum tiba waktu bayaran hutang itu. Saya berusaha datang dan memaki kepada Rasulullah, beritahu kamu memang tak masa bayar hutang. Sayyidina Umar terus bercerak dan memberitahukan, kalau bukan oleh kerana perjanjian damai antara kami dengan kamu, wahai Yahudi, aku potong lidah kamu mengatakan demikian kepada Rasulullah. Lalu kata Rasulullah mengatakan kepada Sayyidina Umar, ya Umar, yang saya perlukan dan dia perlukan bukan apa yang kamu katakan tadi. Yang saya perlukan daripada kamu kasih tahu kepada saya untuk bayar hutang dari awal. Kamu beritahu kepada dia itu dari sana Yahudi itu, beritahu kalau nak tutup hutang, tutup elok-elok, jangan marah-marah, maki-maki. Kata Rasulullah, kamu pergi ambil sana 20 sa' korma, bayarkan, tambah lagi 20 sa'. Hutangnya 20, tambah lagi 20. Nah, ini bukan riba. Sebab kalau perjanjian awal itu ada mendatangkan keuntungan kullu qarrin jarra naf'an fa huwa riba. Setiap hutang-hutang yang mendatangkan manfaat daripada awal perjanjian itu baru disebut riba. Tapi kalau orang yang berhutang tanpa ada perjanjian tambahan apa-apa, tak ada pun dia bagi hint sikit untuk dibagi lebih daripada hutang yang dibayarkan, maka dalam hal ini sebaik-baik
Sayyidina Umar dengar nama itu tapi tak tahu wajahnya. Itu first time Sayyidina Umar jumpa kepada dia. Kata Sayyidina Umar mengatakan, saya dengar tentang nama itu adalah seorang alim daripada kaum Yahudi. Kata Zaid, saya lah orangnya. Kamu tahu kenapa saya buat kepada Muhammad macam itu tadi? Dan saya mendapati dalam kitab Taurat tentang Nabi akhir zaman yang punya sifat hampir seperti sifat yang ada dalamnya ada kepada orang itu. Tinggal yang satu ini saya nak buktikan. Apa itu? An-yasbiqah yang mudah. Kesantunannya itu mendahului sifat jahilnya, sifat emosinya. Tidak dicabar sifat santunnya, melainkan dia bertambah sabar, bertambah santun. Ini kalau diusik, dicari marah, dia sabar. Kesabarannya itu kalau dicabar sekali lagi, dia semakin sabar. Kalau orang lain kita jawab sabar ada batasnya. Sampai bila saya nak bersabar? Sabar tak punya batas. Anda yang membatasi sabar itu. Allah berfirman dalam Al-Quran, ya ayyuhalladzina amanu sabiru. Wahai orang-orang beriman, kamu sabar. Cukup sabar saja. Wasabiru. Latihlah kamu untuk sabar dalam sabar. Sabar satu hal, sabar dalam sabar itu yang lebih istimewa. Insyaallah Allah kasih kita kepada kesabaran dan sabar di dalam sabar. Orang kata-kata tak boleh minta sabar, tapi banyak diduga kata tak. Allah Subhanahu Wa Taala berbagai macam Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam setiap hari selepas subuh Nabi minta sabar. Allah minta sabar sabra inda Allah. Ya Allah, aku mohon kepada kesabaran ketika datang qada dan qadar daripada Engkau. Syahid adalah Zaid bin Sa'ad datang kepada Rasulullah, syahid dan Rasulullah. Ingat daripada Salman Al-Farisi, Hercules, Abdullah bin Salam, Zaid bin Sa'ad yang kesemua adalah gabungan daripada Kristen dan Yahudi kenal kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Giliran saya dan juga hadirin sekalian dan anak-anak kita di rumah, sejauh mana kenal kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Mungkin kalau ditanya tentang pemain Manchester United, kita akan tahu dengan numbernya sekali, size kasutnya pun tahu. Schedule tentang permainan siapa yang ramai daripada anak-anak kita yang tahu tentang orang-orang yang ma'ruf di dunia, yang tidak menambahkan apa-apa keimanan dengan kenal kepada mereka, tapi tidak seperti Rasulullah SAW yang semakin dikenal semakin kita rindu, semakin dikenal semakin kita sayang, semakin dikenal semakin ingin mencari tahu lebih dalam tentang sifat Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum. Telah datang kepada kamu seorang rasul. Telah datang kepada kamu seorang rasul. Subhanallah. Ada beza ayat yang berbunyi aku utuskan kepada kamu seorang rasul dengan ayat yang berbunyi telah datang kepada kamu seorang rasul. Kalau kami utuskan, Allah memberitahu zatnya yang maha agung. Kalau Allah memutuskan seorang utusan yang dihantar itu bergantung dia mewakili siapa. Duta itu adalah mewakili negara. Apa-apa berlaku kepada duta di negara itu adalah menceroboh kehormatan satu negara. Tapi duta kepada orang kampung, kepada kedua kampung, orang diutus oleh daripada kampung, dia hanya berhak kepada kampung itu. Jadi wakil kepada yang mewakilkan, dia bergantung kepada kehebatan
mewakilkan. Negara-negara ini yang ada tentunya berbeza. Duta negara yang hebat dengan duta negara yang lemah. Duta negara yang hebat kalau datang, persiapannya luar biasa. Duta negara yang miskin, ada apa-apa tidak ada. Bukankah realiti sekarang yang kita hadapi, duta itu diukur dia mewakili siapa? Negara kaya, negara miskin, negara yang ada kepentingan atau tak ada kepentingan? Ini Allah Subhanahu wa Ta'ala, Tuhan hantarkan kepada kita Rasul. Dia bergantung kenalnya kita dalam pembahasan ayat yang pertama tadi. Sudahkah kita kenal kepada Allah untuk tahu hantaran Allah kepada kita? Semakin kita kenal kepada Allah, semakin kita tahu harganya orang yang diutus oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi ayat yang kedua atau yang pertama saya katakan, datang kepada kamu seorang Rasul. Datang kepada kamu seakan-akan Allah memberitahukan Rasulullah itu datang kepada kamu. Umpama kalau datang ke rumah kita tetamu istimewa, bukankah kita teruja dengan didatangi oleh tetamu istimewa itu? Siapa saja yang kita agungkan daripada dunia ini, baik orang-orang dunia ataupun orang-orang akhirat yang ulama musafir, siapa yang datang ke rumah kita, kita punya happy luar biasa. Kalau boleh kita ambil gambar, kita frame-kan dia, dikasih besar, letakkan di ruang tamu. Pasal apa kita semua? Dengan kita didatangi tetamu istimewa. Datangnya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam memberitahukan atau sebagai satu isyarat kalau seakan-akan yang perlu itu adalah Rasulullah, walaupun hakikatnya kita yang perlu kepada Rasulullah. Di dalam keadaan kita yang perlu hidayah daripada Rasulullah, Rasulullah datang kepada kita. So ini terulang kepada kita bagaimana kita menghargai kedatangan tetamu Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Kalau Allah Subhanahu Wa Taala mensifatkan di dalam Al-Quranul Karim tentang Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, barulah kita akan tahu bagaimana kurangnya kita melayani kepada Rasulullah melalui ajaran dan sunnah serta teladan yang dibawa oleh beliau. Allah Subhanahu Wa Taala tidak pernah menghampakan Rasulullah. Allah Subhanahu Wa Taala selalu melayani Rasulullah. Allah Subhanahu Wa Taala mengajarkan cara menghormati Rasulullah. Kita kalau kita dalam Al-Quran, hadirat yang dirahmati oleh Allah, bagaimanakah Allah menempatkan Rasulullah, kita akan tahu agungnya orang ini dan ramainya orang tidak mengagungkan kepada Rasulullah. Dalam doa Sayyidina Musa ketika disuruh oleh Allah pergi kepada Fir'aun untuk berdakwah, kata Nabi Musa, Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi shrah li sadri, ya Allah lapangkan dada saya. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alam nashrah laka sadrak. Bukankah kami Allah dah lapangkan dada kamu? Nabi Musa minta, Allah kepada Nabi Muhammad bagi. Dia berbeza, orang minta diberi dengan orang diberi tanpa meminta. Yang istimewa itu tidak minta tapi diberi. Sayyidina Ibrahim, wala tukhzini yawma tub'atsun, wala tukhzini, jangan engkau celakakan kami di hari dibangkitkan semua manusia. Wala tukhzini, jangan engkau celakakan aku. Bagi pihak Rasulullah, Allah berfirman, yauma la yukhzillahu an-nabiyya walladzina amanu ma'ahu. Di hari Allah tiada menghampakan, membinasakan nabinya dan orang-orang yang beriman kepadanya. Nabi Ibrahim minta, ya Allah jangan kau celakakan. Nabi Muhammad, Allah beritahu di hari Allah tidak akan mencelakakan nabinya Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Besok ini meminta Nabi Muhammad diberi langsung. Allah berfirman
dalam Al-Quran menyebut para anbiya, wahai Adam, wahai Musa, wahai Isa, Nabi Muhammad, dan taj'alu du'a ar-rasul bainakum ka du'a ba'dukum ba'd. Jangan kamu samakan panggilan kamu kepada Nabi ini macam mana kamu panggil satu dengan yang lain. Tak boleh. Allah tak pernah panggil Nabi Muhammad direct langsung ya Muhammad. Tak ada. Gelarannya memang ya, Nabi Rasul dan seterusnya. Dan kedudukan Nabi ini di dalam Al-Quran Al-Karim amat istimewa. Isi hatinya pun dipantau oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apa yang tersirat dalam perasaannya diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Qad nara taqalluba wajhika fis sama'. Kami Allah telah melihat pergerakan mata wajah engkau ke langit. Nah itu macam ni. Karena Nabi berisi hatinya nak akan menghadap kepada Al-Qiblah. Fawalli wajhaka syatral Masjidil Haram. Hadapkanlah wajahmu ke arah Masjid Al-Haram. Bila bukan ditunggu selesai sholat, tak masa dalam sholat itu berbalik 180 derajat. Tak nak tunda, nak penuhi apa yang diminta oleh Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Isi hatinya dipantau dan diberikan. Wala yahzunka qawluhum. Jangan sampai menyedihkan kamu, perasaan kamu wahai Rasulullah. Apa kata-kata mereka? Jangan sedih. Hatinya yang sedih dipantau, diberitahu jangan sedih. Bukankah kita kalau tengok kawan kita sedih, sabar, jangan sedih, kamu keberitahu. Macam itu juga Allah buat kepada Rasulullah ketika sedih. Allah yang suka kau, jangan kamu sedih. Dihibur oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan satu peristiwa ketika Nabi berkahwin dengan Siti Zainab, maka Nabi buat walimatul ursi. Buat walimatul ursi. Lepas itu sahabat-sahabat yang hadir dalam walimatul ursi itu selepas makan sembang-sembang, tak balik-balik ke rumah. Maka Allah Subhanahu wa Ta'ala sementara isi hati Rasulullah, baliklah. Tapi takkan tuan rumah akan halau kepada tetamu yang datang sementara ini dalam malam pengantin. Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman di dalam Al-Quran Al-Karim mengatakan apa itu? La tadkhulu buyutan Nabi la yadkhulukum ila ta'amin ghairi nadhirina inahu wa idza ta'ibtum fantashiru. Kalau kamu dah makan, pergi balik. Walau mustahil hadis dan tidak Nabi itu selesai dengan banyak ucapan kepada kamu. Inna dalakum kan yu'dhin nabiyya fa yastahi minkum. Allah la yastahi minal haqq. Inna dalakum, sesungguhnya duduknya kamu lama di rumah Rasulullah banyak ucapan itu yu'dhin nabiyya, mengganggu Rasulullah, mengganggu keselesaan perasaan Rasulullah. Fa yastahi minkum. Nabi segan nak tegur kepada kamu. Nabi malu nak tegur kepada kamu. Wallahu la yastahi. Tapi Allah tidak malu untuk menyampaikan kebenaran dihalau oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jom pergi sana balik. Adab memang adab ini adalah berkenaan dengan semua. Tapi inti yang perlu kita perhatikan di sini adalah Nabi malu nak tegur kepada para sahabat untuk pergi. Sifat malu Nabi sebenarnya itu dipantau oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Perlu Allah turunkan ayat untuk memberitahu kepada para sahabat isi hati Rasulullah SAW. Kalau bukan isi hati sendiri, pantau oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalau kita kaji banyak lagi ayat tentang kedudukan Rasulullah, Anda akan mendapati berbagai jenis keajaiban tentang kedudukan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Sayyidina Imam An-Nabhani mengatakan ala ra'si hadzal qaum nahnu Muhammadin ala wa jami'ul khalqi tahta ni'alihi lada turi Musa nudiya an ikhla' wa Muhammadun lada al-'arsy lam yu'mar bi khatmi ni'alihi. Di atas alam ini selipan Nabi Muhammad itu meninggi. Bagaimana? Surah Merah. Wajibul khalqi tahta ni'alihi. Semua makhluk adalah di bawah selipan Nabi Muhammad. Ketika pergi Surah Merah dengan bajunya yang sederhana itu dengan selipannya yang dipakai itu, apalah keistimewaan baju dan selipan itu? Memang dari segi zahir tidak terbuat daripada kain, itu selipan daripada kulit. Tapi untuk berada di sebuah tempat-tempat suci, ada adanya kita
dan turi nudia Musa an ikhla di gunung Tur. Nabi Musa diperintahkan ikhla alaka biwadil muqaddasi tua buka ke muslimah wahai Musa, engkau berada di lembah muqaddas yang suci. Wa Muhammad dan Rashid Umar bin Khalid ni'alihi. Nabi pergi berjumpa lalu langit itu 1, 2, 3 sana sampai ke atas tempat yang tidak diketahui kecuali Allah dan Rasulnya dengan sempurna sekali. Kalau bukan kedudukan yang mulia ada kepada Rasulullah SAW. Hadirin yang dirahmati oleh Allah Subhanahu Wa Taala, apa yang saya bahaskan pada hari ini adalah menunjuk kepada satu poin, yaitu hendaklah kita mengenal pasti orang yang sudah dikenal oleh orang sebelum kita, dan kenalnya menjadi syarat iman dan sahnya dakwah para anbiya. Sementara nabi yang wajib dikenal oleh nabi-nabi sebelum Nabi Muhammad diutus oleh Allah untuk kita. Yang tidak diutus Nabi Muhammad kepada nabi-nabi sebelumnya itu, mereka diutus untuk kenal. Bukankah kita yang diamanahkan oleh Allah, dihadiahkan oleh Allah Nabi Muhammad SAW? Adakah layak untuk tidak kenal kepada orang yang dikenali oleh sebelum kita? Sungguh tidak layak, sungguh tidak sopan kalau tidak kenal kepada Rasulullah SAW. Kita wajib lebih kenal kepada beliau berbandingkan selain daripada umat ini, disebabkan Allah hadiahkan kepada kita Nabi Muhammad SAW. Macam mana kenal, macam mana supaya mendapatkan pengenalan yang dalam. InsyaAllah dalam kelas-kelas yang akan datang, insyaAllah dalam majlis ini, insyaAllah kita akan belajar ikut apa kita punya kemampuan daripada riwayat-riwayat yang ada untuk mengenal pasti Rasulullah SAW. Bukan hanya kenal sahaja, akan tetapi menjiwai kepada orang yang kita kenali dengan taat, patuh, meneladani, meniru dan tidak mengikut kepada Nabi Muhammad SAW. Kata para sahabat, kunna nu'allimu abna'ana, kami mengajarkan anak-anak kami tentang Rasulullah dan peperangannya. Macam mana kami ajarkan kepada mereka Al-Quran, macam mana kami ajarkan Al-Quran kepada anak-anak kami, itu juga cara kami mengenalkan Rasulullah kepada mereka. InsyaAllah kita berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala, mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala buka kita punya hati, kita punya jiwa, kita punya akal fikiran, kita punya minda untuk dapat menjiwai sirah Rasulullah SAW, kenal lebih dalam untuk lebih lengkap dan sempurna iman kita kepada Allah dan juga kepada Rasulullah SAW. Semoga Allah Subhanahu Wa Taala berkati majelis ilmu kita pada malam hari ini dengan diberi oleh Allah Subhanahu Wa Taala pengampunan, rahmat dan juga tambahan ilmu daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Mudah-mudahan sebagaimana mengizinkan kita untuk berhimpun i'tikaf di rumah Allah, insyaallah kita dipenuhi oleh Allah Subhanahu Wa Taala sebagai tamu Allah di rumah Allah dengan hadiah yang kita tidak dapat bayangkan besarnya, karena yang memberi hadiah adalah yang maha besar. Tentunya hadiahnya adalah besar daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Semoga Allah Subhanahu Wa Taala mengampunkan kita, memaafkan kita, merahmati kita, membimbing kita, memberi hidayah kepada kita, dan juga sentiasa Allah Subhanahu Wa Taala anugerahkan sehat walafiat kepada kita. Dan mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala sentiasa mempersenangkan kita kepada kebaikan dan menikmati akan kebaikan yang kita lakukan, diangkat derajat kita di sisi Allah Subhanahu Wa Taala, didekatkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala kepada Allah Subhanahu Wa Taala, dan juga diberikan manisnya beribadah bermunajat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Amin Allahumma amin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih diucapkan kepada Ta'ala Habib Ali Zainal Abidin Bakar Al-Habib di atas kupasan ilmu sebentar tadi. Mudah-mudahan masjid ini jadi saksi kepada kita untuk kita mengenal dan mencintai kepada Rasulullah SAW. Dan insyaAllah kita akan maklumkan pada siri-siri yang lain pertemuan kita bersama Habib Ali di masjid ini. InsyaAllah mudah-mudahan Allah Ta'ala memberkati Habib Ali Zainal Abidin, berikan kesihatan dalam waktu untuk menambahkan jasa ini dalam bidang agama Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Sekian dahulu, terima kasih kepada tuan yang hadir di Jawa, di Rawang, di Dr. Ismail. Terima kasih kepada teman-teman guru WhatsApp Kejerutong, jemaah dan Jeriji Jalan Adam. Terima kasih kepada semua yang hadir pada malam ini. InsyaAllah kita berjumpa lagi. Sekian, wassalamualaikum warahmatullahi